Bu leyha 1944 senesi yapılğan vahşiy sürgünlikniñ neticelerinden biri. Qaramanlarımız doğulğan topraqlarından qoparılıp, yarım asırdan ziyade Vatandan marum etildiler. Öz seslerini bu diyarda duyuramadılar, sevgi ve emeklerini bu topraqqa berip olamadılar. Ne yazıq ki, olarnıñ taqdirini şimdiki yaş nesil tekrardan köre. Sürgünlikniñ farqlı çeşitleri ola eken. Bu sefer ayvan taşığan vagonlar degil de, mecburiy icretke itele halqımız. Türkü yırlağan qaramanlarımız balalıqta quvulğan yerden tek qartayğanlarında qaytıp oldılar. Şimdi ise icret etkenler endi ne vaqıt ana topraqta öz seslerini duyurıp olacaqları belli degil. Yaş neslimiz Vatanda yırlaycaq türküleri keçke qalmaması içün er bir vatandaş qolundan kelgenini yapmalı. Leyhamıznıñ qaramanları ise bizlerge kerçeklerni hatırlatıp öz türkülerini yırlaylar. Keçke qalğan türkülerini. Töpesi kiramet edi onıñ başta, şimdi tek şifer. Adam yoqtır da, böyle. Я сейчас ключ возьму, открою дом. Проходите, проходите. А можно... Не проходите так. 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 Тут просто, пока их нету, ну, проходите, проходите. Здесь родилась, здесь до 12 лет жила. До 12, да? Да, до 12. Вот это, ну, там маленькая комнатка, может, помните. Ну, здесь уже Ну, вот комнатка внутри одна. переделывали. Наверное, перегородки, возможно, делали, да. Перегородки. Mına bu ev içinde Пройдите, пройдите. doğulğandıqta mına bu eki ev içinde yaşağan vaqıtlarımız edi. Anam da benim topuzlı şalım, Topuzu üzüldü. Ğarip anamnı, ğarip babamnı Belleri büküldü. Anam da beni aldattılar, Atqa da saldılar. Mustafa beyniñ bağçasında Qurban da çaldılar. Mustafa beyniñ bağçasında Qurban da çaldılar. Em seversiñ, em sevmezsiñ, Aqşam olsa kelmezsiñ. Seni de maña. Söylediler, sen başqasını seversiñ. Seni de maña söylediler, sen başqasını seversiñ. Çatır dağda çalaşım da lâylâ da qoyım, ah, ah. Çatır dağda çalaşım da lâylâ da qoyım, ah, ah. Uzaqlarda nişanlım bar, küzde toyum, ah, ah. Uzaqlarda nişanlım bar, küzde de toyum, ah, ah. Ay, ayday ne, ayday, macar, ayday, ah, ah. Ayday, day, da, day, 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 da, day, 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 day. Şeyhamet qızı Refiqa, 84 yaşında, 1932 senesi Bahçisaray bölgesine bağlı Manğuş köyünde doğula. On eki balalı qorantanıñ eñ kiçkenesi ola. Sürgünlik vaqtında on eki yaşında olıp, qorantası ve bütün halq ile Orta Asiyağa sürüle. Vatan Qırımğa avdeti 1990 senesi kerçekleşe. Doğmuş köyüne bir qaç kere bara, baba evini tapa, amma içine kirmege fırsatı olmay. Bu leyha çerçevesinde Refiqa bita doğulğan evine kire ve bir vaqıtları qorantası ile on eki yaşınacek yaşağan eviniñ odalarında yüre. Al-azırda Aqmeçit bölgesine bağlı Biy Tanış köyünde yaşamaqta. Bu insanlarnıñ taqdiri acılar ile tolu edi. Yaş nesilimiz bularnı unutmamalı. Bu acılarnıñ tekrarlanmasına yol bermemeli. Şimdi birlik ve beraberlik vaqtı.